kitail Koht, dahme komw ketin likidmeliehkiniehla met ansou apwal? Pwuhk Sarawi, Mark 15:33 lel 34. Ni souwaso retoret ehu ahpw tepida kipehdi sahpwo pwon erein awa 3. A kuloak 3 Sises ahpw kapitihe laudida mahsanih, Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Me wehwehki, Maing Koht, Maing Koht, dahme komw ketin likidmeliehkiniehla? Koasoipen mahsen kapahieu en Sises komwi. Mahsen en ansou apwal. Mahsen wet kasalehiong kitail koaros duwen Krais ah ketier nan sapwellime ansou apwal. Pwehki dipen komwi oh ngehi de pil kitail koaros. Ihme kahrehda e inenen konehng mehlel kitail. Konehng mehlel kitail en tungoalkihda pekimahk ong Krais pwehki kahpwal lokolok laud me kitail wiahiong ni kahlepe. Pekimahk wet en uhdahn sang mahs loalen kitail ni sakaradahn nan kupwur wir ong ih me ketiket nan. Oh Maing Sises, sapwellimomwi mahsen kapahieu duwen ansou apwal. Maing Sises, se patohwan pekimahk, I pahn kupwuromwi pwehki iei kiht me kahrehiong komwi nan lokolok kahpwal laud. Ni kuloak wet, Maing Sises, komw ketin mahkohng kiht pwehki dipat akan me kahrehiong komwi nin lohpwu. Amen. Mahsen kelimau en Sises komwi. I men ntingda. Pwuhk Sarawi, Rongamwahu en Sohn, irelaud 19, iretikitik 26 lel 30. Mwurin mepwukat, Sises lao mwahngiher me mehkan koaros pweida, e ahpw mahsanih, I men ntingda. Ni mahsen en dahl ehu me diren wain pweitikitik mie wasao, irail eri ale lih, irehdiong ni ahlek pwoat oh kihdalahng nin silangih. Ni Sises eh ketikihong waino, e ahpw mahsanih, E imwisekla.